Ажәытәтәи амаҭәарқәа жәпакы ирнуп адыргақәа, асимволқәа, асахьақәа. Ҳәарада, ари машәыршақә иҟамлеит. Урҭ асахьақәа зегьы зеилкаара аҭаху ҵакык-ҵакык рымоуп. Адунеи ажәларқәа рахьтә аскультураҿы ахҵара змоу ыҟоуп. Ахҵареи адыргақәеи наукала рыҭҵаара мҩаԥысуеит 200 шықәсак инареиҳаны, иҟан уи еснагь ианрықәымҿиозгьы. Иахьазы иҟоу аетнографиатә рбагақәа рыла ахҵара атанкқәа рцымхәрас рхы иадырхәон агеометриатә фигурақәа: агьежь, аԥшьыркца, хкәакьк змоу, акәакь, аԥсаатәи аԥстәқәеи, абзазаратә маҭәарқәа, аус зларуаз амаҭәарқәа, абџьар. Ажәларқәа рдыргақәа инарҭбаан аларҵәара рыман. Шамахамзар, Нхыҵ Кавказ ажәларқәа зегьы ирдыруан. Алада Кавказ акәзар, Амшын Еиқәа ҿықәаҿтәи адыгақәа, аублаа, агырқәа, убас егьырҭ ажәларқәа. Аҵарауаа гәыԥҩык Кавказ атанкқәа рцәырҵра хатә дыргак еиԥш ирыԥхьаӡон, уи иадҳәалан аҽуахьатә анҵара. Аха егьырҭ аҵарауаа ишьақәдырӷәӷәоит ахҵареи амистикатә дыргақәеи ажәытәӡатәи дыррақәак ныҟәыргоит ҳәа. Аԥшьаҩыраҿы иаагозар, иҟоуп аҳ Валтасар изку ажәабжь, иара убас акрыфара чараан аҭӡамцаҿы ицәырҵыз иҭҵаам адыргақәа зну аҩыра. Уи аӡәгьы дзамыԥхьеит. Адырра маӡақәа змаз аԥааимбар Даниил заҵәык илшеит аԥааимбар нашьҭымҭа аԥхьара. Асовет аамҭақәа раан еицырдыруа Маиҟәаԥтәи ахаҳә ианыз аиероглифтә ҩыра аҭҵаара инапы алакын Турчанинов. Уи адыргақәа рыԥхьара иҽазишәеит аԥсуа бызшәа ихы иархәаны. Аха аҵарауаа уи рыдрымкылеит. Арҭ аҩырақәа раартразы егьырҭ анаукақәа жәпакы рҿы иԥшаалатәуп. Аԥсуа жәлақәа рдыргақәа рыҭҵаара рнапы алакын ирацәаҩны аҵарауаа. Урҭ рыбжьара иалкаатәуп Сергеи Габниа имонографиа. Иара адыргақәа раартра рыдиҳәалоит аԥсуа фольклор, амифқәа, алегендақәа. Сара сгәаанагарала, ари раԥхьа иргыланы аҩыра ахыҵхырҭаҿы игылоуп. Иаҳҳәап, адунеи аҟны раԥхьа аҩыра аныҟамыз, абри дара рхәыцшьа, рдунеи зегьы акахьы ииргеит. Абарҭ ирацәаны азнакқәа, асимволқәа ҟарҵеит. Изыҟарҵаз уи ауп, абри аҵакы иаҵоу зегьы еиқәхарц азыҳәан. Уи раԥхьа иргыланы убри арҭ ачарадыргақәа, асимволқәа ҳазҿу абарҭ зегьы ахҵарақәа аамҭак ала дара рҽеидкыланы культураны иҟалеит. Убри иахьӡхеит раԥхьа иргыланы аԥсуа стиль. Ашьҭахь уи ала, уи ала, уи ала уаани раԥхьатәи ацивилизациа ихыркәшахеит, аха ацивилизациа ԥхьаҟа имцои, адырра имазҳауеи, ауаа рыхшыҩ иазҳазԥхьаӡа, рдырра иазҳазԥхьаӡа, рдунеиқәԥшылара, адгьыл иадҳәалоу азҩан, амра, аӡы, зегьы, абарҭқәа зегьы аҩырахь ииргарц азыҳәан аҩбатәи етап ахь ииасит абри астиль иҟаз. Уи иахьӡхеит система, идеографическая система, форма мышления ҳәа анаука аҟны усоуп ишырбо. Ажәларқәа рдыргақәа рыҭҵаара данаҿыз, уи азҿлымҳара аиҭеит аԥсуа ҿаҵаҩ Стражев ихьшьаалаҿы ианыз асахьа. Абы лук и солнце. Ахы ацымхәрас амроуп иҟоу. Абри, шәазхәыци, ахыц ари бџьаруп. Ашәарахгьы уаҩгьы зегьы нзырҵәом, бџьаруп. Ари мроуп, ԥсҭазаароуп. Ишԥаҟалари, нас, абри еинымаало, еиндырнаалеит. Понимаешь, несовместимые, совместили. Уи аԥсуаа рыда шамахамзар рматериалқәа рҿы аԥсуаа рҿы акәымзаргьы иуԥыхьамшәар егьауеит. Изхысҳәо, ахыц дәықәырҵеит, ахыц ацынхәрас амра ԥхара дәықәырҵоит. Знаешь, жәаҳәап, иҟоуп алашара, токда алашара, ну, прожектор ҳамҳәои? Прожектор еиԥш убри атема, атеориа, аҵысра, апрожектор закәу ҟалаанӡа, алашара фонарқәа ҟалаанӡа, абри аԥсуаа рҿы иҟан. Абри ауп иҳәо, аԥхарагьы дәықәырҵоит, алашарагьы унарбоит. Ари иҟоуп амифологиа аҟны Гәында лнацәала алашара дәықәылҵан амҩа длырбон ҳәа. Абригьы аҩбатәи фактуп. Акы ыҟан, ҩбагьы ыҟоуп, хԥагьы ыҟоуп, абарҭқәа зегьы уи алагьы ибеиоуп. Сергеи Габниа агәра ганы дыҟоуп аԥсуаа ажәытәан аҩыра шрымаз. Уи азы шаҳаҭра руеит аҭоурыхтә хыҵхырҭақәа жәпакы. Иҭҵаарақәа рҿы уи еилкаа ҟаиҵеит ашрифт асомтаврули ақырҭуа акәымкәа, аԥсуа бызшәахь ишаҵанакуа. Ашьхацара иҳәон ҩымҭаҟны, абри ақырҭқәа ирымоу иахьатәи аҩыра дара ишыртәым. Аха иара иааимгаӡеит аҿырԥшыга. Иансон ҳәа дыҟан, абри афилологиа ажәытә Бирматәи абызшәа иазкны иҭижьыз ашәҟәы, ахәбатәи ашықәса ҳаира аамҭа азыҳәаны. Абра ирбоуп иааигаз абри аҩыра ирымаз, ишәсырбар сҭахуп. Иахьатәи аамҭа ақырҭқәа ирымоу аҩыра еиԥшӡами? Акоуп. Зынӡа акоуп изхысҳәаауа. Абри уажәы абригьы азҵаара, абри зцәырҵыз уи ауп, уаанӡа иҟаз ақырҭуа ҩыра. Ашьхацара иазгәеиҭеит, убри нас аԥсуа ҳәынҭқарцәа ракәын Қарҭ иҟаз 200 шықәса. Қарҭ акультура шьақәзыргылаз аргыларақәа индыркны, абри аҵарадырра аганахьала аԥсуаа рхылҵшьҭрақәа иҟарҵаз ацивилизациоуп Қырҭтәыла иҟоу. Убри, убасҟан аҩыра иҟаз, иара Ашьхацара излагәеиҭо ала, убри ҳара иаҳтәын ҳауп ииҳәо. Убри ашьақәырӷәӷәара азыҳәаны, абрагьы сгәаанагара ыҟоуп, избанзар, ақырҭқәа ус ирҳәоит, уи асанҭабрули, это мхедрули, это хецури ҳәа иҟалахьоума милаҭк аҟны, аамҭак аҟны, параллельно ҩырак рыла акультура шьақәдыргыло акоуп, ҩырак ауп адунеиаҿы иҟаз иақәнаго. Изхысҳәаауа, убарҭ аҩыра ахыҵхырҭаҿы ажәытәан убасҟан иҟаз, абри абра иҳамоу азнакқәеи акоуп, абри ала ишьақәыргылоуп. Иаҳҳәап, Месроп Маштоц абри Кавказ ацивилизациа аагара азыҳәан аерманқәагьы аҩыра анырзыҟаиҵоз, ақырҭқәагьы рзыҟаиҵеит, абазгам ҳәагьы иануп, и аланам. Аланааи абазгааи ақырҭқәеи ирзыҟаиҵеит, аха ақырҭқәа хьынҳалан изыркыз убриоуп, ари Аԥсны иҟаз аҩыра ҳа иаҳтәуп ҳәа, абни иара автор аӡә иакәымзи? Автор аӡә иакәын, абни џьара-џьара анбанқәа еиԥшны ирзыҟаиҵеит, аха рҵакы хазын. Убри аҟнытәи ақырҭқәа иақәпапан иркит, ари ҳа ҳтәоуп ҳәа, уи иашаӡамызт. Џьанашьа ихьӡ зху Қарҭтәи амузеи аҿы иҟоуп ажәытәтәи аԥсуа хҭырԥа. Уи ахьтәы орнаментла иҩычоуп. Сергеи илшеит аорнамент адыргақәа рахь риагара. Уажәы уи аус адиулоит. Ҳара еилаҳкааит аԥсуа жәлақәа рдыргақәа раартра лнапы шалаку Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет астудентка Марина Чхапелиа. Гал араион Хьаца ақыҭаҿ инхо ажәла адыргақәа ирызку астатиа лкьыԥхьит Қырҭтәыла. Аха лара лусумҭаҿы ажәак ԥсах ҳәа илыдырҵеит, аԥсуа дыргақәа ақырҭуахь ииалгарц. Автор уи мап ацәылкит, убри аҟнытә лыстатиақәа ркьыԥхьра иаҟәыҵит. Лара илыԥхьаӡоит Кавказтәи абызшәақәа ахәҭакахьала аԥсуа бызшәа иагәылоуп ҳәа адырра дуқәа. Тамга как буквы невозможно прочитать, потому что тамга — это не буква, это схематические знаки, и оно связано именно с химией, математикой и астрономией. Оно не связано с буквами. Как букв можно расшифровать. Вот Турчанинов при раскопе Майкопа именно вот занимался расшифровкой как букв. Но это колоссальный труд, и для этого надо знать древний абхазский язык и древние кавказские языки. Если этим знанием человек не обладает, то это очень сложно. Лара даҿагылоит адыргақәа аԥстәқәа рыхҵаразы ауп изыҟоу ҳәа аҵарауаа ргәаанагара. Аргументсгьы иаалгоит ахҵара адырга зцу Будда исахьа, зегьы еицырдыруа афашистцәа рдырга, иазгәаҭатәуп хаҭала абри адырга Анаҟәаԥиаа рышьҭра иадырганы ишыҟоу. Адунеи аҿы асвастика иаанагоит амра. Аԥсуаа рҿы ари адырга аҿиара иасимволуп. Тамерлан имҳәыраҿы иарбоу агьежьқәа хԥа ачаарыжәла иадыргоуп, ҵакысгьы иамоуп амчра ду змоу ҳәа. Чингисхан дзықәтәаз аҟәардә иану адырга акәзар, уи иаҵанакуеит ҳаџьым ашьҭра. Иаанагоит адунеи амаӡақәа ԥшьба. Лара лгәаанагарала, адыргақәа рҿы иҵәахуп ажәлақәа, урҭ зызку егьырҭ адырра маӡақәа. Да, но эти знаки с самого начала, они непростые, потому что они давали определённую силу того, кто им обладал. То есть это были специальные схематичные знаки, в которых был заложен определённый смысл. И как у нас сейчас, вот, например, каждая наука идёт по определённой, например, химия только как химия, математика как математика, тогда так не было. В одной знаке было заложено всё. И вот эта заложенность, оно, что в нём заложено, раскрывалось с помощью трансформации знак. То есть трансформация — это система, когда с одного на другое переходит одно и то же знак. Марина илыӡбеит лаамҭа азылкырц атанкқәеи адыргақәеи раартра. Убри азы аԥсуа бызшәа аҵара далагеит. Лара излалыԥхьаӡо ала, адыргақәа раартра иацу ауадаҩра зыхҟьо аԥшаара асистема ауп. Вообще, одна тамга, оно имеет очень много расшифровку, то есть оно имеет систему расшифровки. Эта система расшифровки, оно не бывает только вот одну тамгу зашифровала, и там всё. Это целая систематика идёт. И вот эта систематика идёт по математической системе, специальной математической системе. Вот именно на этой системе основывал свою систематику Джон Годолфин Беннет, известный немецкий математик, также Гурджиев. Эти все учёные, именно исходя из тамг и с помощью трансформации тамг создавали свои вот эти труды. Даара аинтерес аҵоуп ажәанбақәа рыжәла иатәу адырга. Араҟа рҽеидыркылеит адыргақәа жәпакы: агьежь, аицҵара адырга, X. Уи машәыршақә иҟамлеит ҳәа азылыԥхьаӡоит Марина. Иероглиф цыԥхьаӡа жәлак-жәлак иртәуп, аха урҭ анырацәоу рҵакы ӷәӷәахоит. Ԥҟарак еиԥш арҭ ажәлақәа зху даара иҟәышу, зылшарақәа дуу уаауп. Аԥсуа жәлақәа рдыргақәа зегьы аартызар, ҳара ҳхазы еилаҳкаауа рацәахоит, амаӡақәа зегьы мышкызны иаартхоит.